Ces pib nti lawm, tsam ntoo qhuav zuj zus. Los kho dej rau dej tawg tim ko. Dej tawg pem lawm. Dej loj. Dej puv li cas? Lub nram no nqig ces lub pem ko tsis ntsia lub pem ko ces tsis puv tuaj. Lub nram no nws qhuav ne ces dej ntws laib los ne. Khaws cov koob cw thi dej ko na. Khaws cov cw loj ntawm ko koj pom coob coob ntawm ko ne. Khaws nkawd nroo ntawm. Khaws cov cw ko xwb, cov cw ko tsij nrhiav lub thoob zoo los ntim ces pleg tsaug huv ces huv. Tus ko loj tsawv nws. Ntaus tsam mas. Tam sim no ntaus thiab mas. Nws koj ntaus koj sua, yog koj ntaus xuas mas laib, tau koj ntaus sua ces nws li av xwb. Muaj. Tawm tas li, pom npis. Tib li av na, tus pom txoob ko. Txhom ntses mas lom zem kawg. Yus tsis txhom nws los nws cia yuav dhia los tim yus li yog. Pom txoob ntawm ko lawm. Ub, cov pam npis ko xwb yom. Ub, yus haib tiag tiag. Twb npaj txhom tus loj xwb tseem tshaib tes thiab. Tsis txhom nws los nws yeej dhia los ntawm yus li no ho. Lawv txhom laib lawv zoo siab, yus txhom laib ces yus nyaj nyaj xwb yom. Ub, ntses nej txhom lom zem kawg li. Ub, cov pam npis nws ko txheej nrhiav tsis yawm ho. Tus tom ntej no na, koj pom tus loj no ko. Ub, ub, ub. Tsis muaj tsis yawm. Tsho tes yawm koj ntej ho. Cov tawm taub hau tim no na, ab hwj koj mus kov pliag koj txhom cov no koj yog koj mus koj na. Khaws cov koj. Txhom cov ntawm koj mas, yawm tsuag cov koj mas. Lub no laib coob lub qhov tod. Tim no, tim no, tim no. Yawm kom laib cov koj xwb mas khav heev. Tawm taub hau cuag tsi no. Yawm yog koj ntag, yawm yog koj ua ntej tsab pliag mas txhom cov loj. Es koj thiaj li cov koj cov qab ntag ho. Hwj koj le ua tsi? Koob cw. Koob cw. Yawm yog koj ntag. Tsho tes. Tus loj pawv, xav txhom tus loj, txhom tus loj los tseem tsho tes thiab. Yawm yawm koj twb ntag. Lom zem kawg kiag na. Nyob deb nyob ze los tuaj peb txhom ntses ne. Hnub no yuav tuaj ntaus nplej na, pawg nplej tom no. Yuav ntaus nplej na, cov no tuaj ntaus nplej tab sis mas cav tsis tau tuaj ces ho los txhom ntses los ze kiag kiag na. Pom qhob tawm tawm taub hau ko tiag yog. Ua li puas tas nkawd hais tiag ib chim zoj mas tawm taub hau.